Kua rāpoi atu ngā rangatahi o Tūhoe ki te whare hou o Tūhoe ki Tāneatua i te rā nei, ki te matapaki ngātahi mō te wā tuatahi i ngā kaupapa e rite ai rātou mō te tomo i te rāngai mahi i te whare wānanga rānei. Kei a Hinerangi Goodman te pūrongo. Tūhoe te mana, Tūhoe te iwi. Ko ngā hua o te rangi me te ao whānui, te kaupapa o te hao matatahi. I whakakao mai ai ēnei o ngā taiohi o Tūhoe, mai i ngā whāruarua o te rohe, pērā i a Ruatāhuna, Te Whāiti, Te Waimana, Waiohau me Ruātoki, kai ngā kura tuarua e kuraina ana. Te titiro ki te matapae whakaaro o te rangatahi o Tūhoe, ko te pae, pae tawhiti pea tēnei, hoi anō ko te pae tata, he titiro he pēhea te whakatinana i wērā whakaaro. Ā, a koinei hoki nā, nā ranatira mō āpōpō. Kai penapena ki a rātou, hai tirohana mā rātou he aha kai konei mōna, ā, hai, hai, hai arataki tōna, ki tōna hiahia, ki ōna tūmanako, ā, ki ōna wawata. He tuatahi hoki kia whakahaerehia he kaupapa pēnei i tēnei, i roto o te whakawhanaungatanga me te matemate ā-one o tētahi ki tētahi. Waku wawata ki te haere ki te whare wānana, ki te whai tohu i roto i te, te tohu taiao, kia pai au te hoki mai ki roto o Tūhoe hei kaitiaki mō Te Urewera. I would like to go to Sir George Seymour to study flight attendant, but this will be a good opportunity for those who aren't quite sure on what they want to do in the future. To get my driver's licence, to meet new people from our rohe, Tūhoe. I runga anō hoki i te kaupapa hirahira o te rā nei, ka tika te kōrero rā, ko tōku ora, ko tōku Tūhoetanga. Ka tika anō hoki kia tū ki raro i te tuanui o tēnei whare, te kura whare. Ka tika hoki, he tino kaupapa hai hiki i te hinengaro me te wairua o te rangatahi, ko rātou nei e tiro atu ana ki te ara roa hai takahi mā rātou. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.